Khulumkha jotono no, tei lamsogo Tiprasa Toke channel ni bisingtwi. Chwng norokni bagwi kaisa kwtal toke tubukha. O toke o ang wngkha buphani role. Tabuk ani sajla hwnkha khe Hojlai. Hello. Ang khe bumani role, ani bwsla hwnkha khe Waiseng. Tabuk Mili khe bwsai thwijak, ang khe bihik thwijak. Chwng khoroknwi nukhung khalaimani twiwi kaisa o story swlamkha. O story swlamjago norok nai naidi, bahai ma tong. Kha khlaio hamjakgwno hinwi o tokeno. I hope norok chajakgwno, norok chajak khe like khaidi, share khaidi, tei dari 400K subscribe khaidi. Aswkno. Tata, bye bye. O phung ai kha hwnkhe samung pailaiya. Nogo bwrwi bwsa kwrwi hima ba, kebono tangwi rwnai kwrwi da. O bupha bo bupha, samung mungsa phano khai ri maya. Tei se bo chwrai rok sol thaban time wng tong ani. Mungsa phano khai ri manglak. Babu no ma hebi kya? Mama, ang exam fee rwna bagwi rang nangwi tongkha. Bwswk ba babu no? 200 taka se. Tamo aswk sa, agi ba aswk rok no haya la sa. Agi ne phan tak na ta, ta agi ne bete sola jo haja. To sol thang bora tala wai na, babu ba. Tabuk ri ri sidi. Olo nang pokjak thana si. Da ko ni the bai gina ko. Tei tong si. Ano school dress obo susu bai kisa. Sujak no uar tong nai. Ama. Tamo? Ani porikha fees rwnani rang 50 taka nangwi tongkha, dor rwgra di kisa. Ni babu ni sanai di thangwi. Babu. Dor rang 50 taka rwgra di. Porikha fees rwnani. Porikha fees rwnani? Ni yago to tong ri rohor de. Kwrwi ani yago. Abo samung paina lerno. Kwrwi diba? Kwrwi ani jaga koi bar sa. Dago ang ri ri phaina. Thansuk de than tiyar wngsuk. 50 taka rohor de, 50 taka bisi rohor nai di. Bos bailang dia. Koloma marung suka. O Waiseng bo tong phaile hino. Party rwna khainani kok rwjak. Le suka. Mora tong phaiano. Thangka do ama, thangka mangke, thangka babu. Jakon. Kaham khe nai thala di, lama rogo. Tawa gari do. Gari rok kaham khe nai thala di. Lama rogo beng beng. Ni manai jai khe tulang de. Ani tabuk gari chalokna rwngya kwcham amang. Ni. Kaham kinar sabi him de. Le sukal le. De. Manai. O dara nwng thang to dang hai na. Tangsi le sa. O nong nokhna kai phatsa nokhor ma hai let thang ni ba. Kang sukola ha. Him tamon tak dukano. Nogo him dio de. Tini bwswk market te hige sama. Bwswk tong se rang. 50 taka nangma jaga se 200 taka sante hige la. Hu kobor 500 taka santo me de. Ekdin be bang bahai khe santo hai ken mana. Tini masa party khaima kom le. Am bai din salsa ango. Da ko him de. Bwswk talented sama bwswk talent be mat hai ke sama na. Ah, am ting na nango good student. De. Tabo. Tak thang. Tini sarigo tamo mui songwi mai chalaina se. Nini khe mamui kok se uanajak tongo, o chwrai rok result se bondi chani wng tongkha. O barini mwkhwtwng chamang aga sukha bwle, o kos lubiya no lubiya, o lubiya no lubiya. Bazar hati khai hai phaidi, result sana. Mama. O, sabaikha babulo, bahai khe sa. O, bwswk percent ma rwgwi babulo. O, sakha sakha babulo. Ama mo pass wngkha. Pass wngkha ta, sakha ta hinkhe ba. Nwng ni mwnai bagwi 30% ma rwgwi pass wng. Ehe ama, ang 90% se ma rwgo. Gaba kaham kok se bwlasa. Tini le tongthok suka. Bazaro thangwi mangso sersa nahari chalaisano. Tam hen. Ha, babu. Nahari ta hingka ba. Khobor kaham ba tini. Ang se tongthokmani din. Dago ani o ri kwtal sujak da? Sujak ma ang no. Sujak no? Wngkha khe bag rok boro toni? Nogan keo nai telang di. Ani oro je rang tongmani abai ma thanai. Kolom kha. Mai khum mar bai na. Babu. Sir, tamo? Do ano cycle kaisa pairiga de, ang school o rogo himwi thanani belai kheno kosto wngo. Cycle nang baba? Paiya khe wnglak diba? Pairi khe ba, pairi khe ba chao to babu. Tamo? Cycle paiya ne? Boroni cycle, cycle ni sai tong, rang kwrwi somoyo. Himwi thang de, pai nangya cycle sukul. Obo himwi mang thanani dikdari nangjak kha ta. Tamo himwi thanani dikdari nangjak? Pai simi ri nai nono. Rang kwrwi somoyo. Bono bo. Baisa nini lejaro? Pass to wngkha. Hwnkhe kaham kok salaha, pass wngkha ba khe tombok tongse. Ang khaina chano kha mo, phone cha meng tong. Hwnkhe tabuk school o bani khe thanai tongse no. Himwi thang kono thanai ko. Twi ta hancha, thanai ma thanai ta. Kobor pass wngkha, nw bike san me da. Bike paikha kai. Bike rok bai. Khumulwngo thangkhe bwrwi rok nai mano. Nwng oro mandai mamang rwngya selele diba. Khumulwngo thangkhe bwrwi nai mano. Nogo thang bike sen bike. Bike maya khe watching side de nok nak sogri nin sare. Ang se pore se hai kirja khe bike ma pai marno. Emne bike le nangwi tongkha, o himna kunu musung liya ang tak le jor. Hingkai. Tong nono hamya sai chongba. Bike tong bayo. Abon ta. Bujo de bodol bodol bike ma bung bung thang tong, nang karo himwi thang tong na haikya. Tak thangwi nogo ma mas khai khnai. Thang sai thani. Thang thani. Hindi nang nogo thaya diba? Thango hindi. Da ko hindi orek dora. Sunday, Sunday, sai ka maya tabuk. Babu song bo porikha pass wngkha ba private master rok thepai rwna nang bwle. Aw, master kaham nai si thepai ma rwlani he diba. Rang puisa baina ma. Tei si bwskango ma gym. Oi ama. Tam babu lo. Ano bike pair de, ang bike nangwi tongkha. Tam bike, bike in sa tongsa. Rang kwrwi somoi bor non bike pai mana ne. Nangwi tongkha ang ta hancha. School thana gira bike bai tang ka thana sa school o. Pair de ang samia jiske bono. Pora rok paiya ta babu lo. Tam pora paiya nang sa ta pai khe tang kha ba. Ni tin tam hota chabo tunglo tunglo khe bike rok san tongkha. Nangwi tongo khe sanya khe tang khaina cha pair de jiske bono ang nango. O chwrai tam rang kwrwi bujiya, kuno bujiya, nwng nogo boni ko choli tong nukya da. Ang samia amo jiske ban ma nango ang. Bo koyek din bisingo nango ang. Tabuk rang puisa kwrwi tabuk nono pai rwnani. Pai ma se kok ma sa. Mani muni se bai khibai nang. Ba hai, ba hai ko. O mani rok nono tam khaiba nwng bono swbai nang hwnwi tong. Tam ma sa. Pai je je ko mani wa. Tabuk pai ri maya rang. Tam ma sa kok ma sa. Pai ro, pai ro. Nong nok sok khibai noro. O, tam chwlai so chwrai ba din dini. Ek tong nang long nok sok khibai nok nok. Di khran bising nang wa je keban pai de ano. A kon pai de wan ta. Tam puisa kwrwi samya de rang puisa. Ya nang kha nang nang bo. Nang kha nang bo nang kha tan ba. Rang khe tongna nangya da. Nang bo ang jes ke bono. Kwthang tongna muchung khe pai de. Nok nuk sok khiben sa. Nok nuk tong nang lang. Thangka. Tamo siyan tin sro. Baba tini tamung khabo. Yo tamung hai khe bo. Bwtharna po, toktharna po, nok sokjana po. Ha? Ang bo kirima se kukuri kha bwle. Ako hingke pai risi hingke bai bwthar rok song tong khe ba. Aw, pai rwna to rwnani. Rang puisa to tongna nang bwle. Ha? Borokno lekha pora o rang puisa chalogwi tongna nang tong, tabuk hanse rang puisa banya mamang se. Aw, amo ta hanyo to phano bwthar rok song tong khe ba, pai rima ta. Pai rwlai no. Pai to rwnani o rang, borok ma thano o rang, o bike painani o rang, o Talikha o rang boro ma gano, rang puisa kwrwi. O je rubber bagan kwrwi diba, o kisa tongmani bono phalwi rwlai. Second hand phano mano mano pai rwlai hwnma ta. O rubber bagan ni rang bai se kisa misa choli tongmani, o rubber bagan no tabuk phalwi ma rwno. Upai kwrwi bono no phalwi ma rwsano, o rubber bagan no.